Inggih, né mangkin atur uningayang titiang indik pamargin yadnyané. Mawasana antar pisan irika ring jagat Madura. Maka cendeknyané di sajeroning pailep yadnyané, nénten ja wénten sané wana, nénten ja wénten sané bani ngariwedin pamargin yadnya irika ring jagat Madura. Sami bakti ring Sang Prabu. Maka pamekas karayanin para panjak Madurané tuah sumengkem subakti ring titah Ida Sang Prabu Madura. Dusta maling sami. Kawéntenan raris sané ngurugada jagat Madurané, rampok kalawaning bégal, mawasana makasami kahadaha. Mawit saking kawisésan Ida Sang Wiku. Né ngawinayang prasida antar indik pamargin yadnyané. Wantah saking kawisésan wicaksana Ida Sang Brahmana Keling. Ngamargiang upacara. Maka ceneknyané Ida Sang Brahmana Keling mucukin daging upacara lan upakarané. Jagat Madura mangga repti. Apa wiwit duk kalaning sampun katangiang yadnya punika. Prasida raris jagat Madurane mangguh karahayuan. Ida Sang Nata mangandika. Nggih, lanturang punang daging babade puniki. Atur uningayang titiang, dikalaning Sang Prabu Madura ngartehang wecana. Nanas lugra ring Sang Makayati. Manut ring sajeroning daging wecanan Ida Sang Prabu Madura, wantah ja ngaturang parama suksma, nunas lugra majeng ring Ida Sang Brahmana Keling. Wiréh yadnya sampun katur. Mawasana manah arupisan wecanan Ida Sang Prabu, riantukan Ida Sang Brahmana sampun ledang ngamargiang mucuking daging yadnyane. Mangga ayu ring Madura. Pidaging mamitang lugra titiang Ratu Sang Brahmana. Mapawiwit sangkaning ledang suécan Ratu, prasida sutrepti jagat Madura. Sida galah manah titiang. Suécan Ratu. Prasida raris jagat déwék titiangé mangguh sutrepti. Mawasana galang apadang manah titiang Ratu. Sangkaning suéca ledang anggan Palungguh Ratu Sang Brahmana. Ratu Lintang matama. Wénten raris olas asih tur maning kaledangan Ratu Sang Brahmana. Mawasana kalintang luih, kalintang utama anggan Palungguh Ratu. Gelar Ratu Wasaka. Mapawiwit sangkaning kaluihan anggan Palungguh Ratu. Né mangkin kabisekayang aji wasaka anggan Palungguh Ratu.